Llygaid. Cliciwch yn y bocs a theipiwch eich enw. Ni. Gennym 2 lygad. Yn defnyddio ein llygaid i weld pethau. Gall y gaid fod yn wahanol liwiau. Mae brown, glas, gwyrdd neu oed. Am rannau yn gwarchod ein llygaid. Mae pobl yn methu a gweld gyda'i llygaid. Rwy'n dweud fod pobl felly'n ddall. Mae pobl ddall yn defnyddio ci tywys i'w helpu. Nesaf, fewch chi lusgo'r pethau a wisgwn i warchod ein llygaid i'r llun. Osnofio. Sectol hael. Sectol. Iawn. Croeso i fy adran fideo. Gwiwch y fideo. Yna, atebwch y cwestiwn. Ffwrdd i. Faint o lygaid sydd gennym? 2. Ardderchog. Disgwch y lluniau i'r lle iawn ar y jig-so. Gwych! Ardderchog. Rydych yn gwybod popeth am lygaid. Rydych wedi gorffen yr adran hon, ac fe gewch argraffu eich tystysgrif os dymunwch. Felly, wiswch isod beth i'w wneud nesaf.